eemol opp eene Städ en een Volkj twee Cousins, dee wieren bekaunt, dee aulahaunt sea schlajchtet aufdreien deeden em Volkj. Un de Mamasch, dee wisten nich goot mea, waut met dise Junges aunfangen. Eens waut wia doa em Volkj passieet, soo, maun wull dise twee Junges doafäa veauntwuatlich trakjen, Veauntwuatunk trakjen. Un doa em Darp, ooda en dit Volkj wia, en dise Staut wia een frescha Priesta jekomen. Dee wia bekaunt fa een strenja Maun un dee wist uk met soon strenjen Charakta aulahaunt omtogonen. Soo schekjt maun de Junges doa han. Ieescht jinkj de eena, must eena doa ver dän Priesta. Un dee haud jo siene Angst aul, waut wudd passieren. Met dise Angst sat hee ver dän Priesta. Un de Priesta, dee haud een bät eene growe Stemm, een groota Maun, un dee säd to disem kjlienen Jung: "Wua es Gott?" Un dis kjliena Jung, dee wist nuscht to auntwuaden doaropp. Dee saut bloos gaunz stell un kjikjt. Un haud sea Angst. Nu, aus dis Jung nuscht säd, no eene Tiet, dan sajcht de Priesta wada: "Wua es Gott?" Un dan weet hee emma noch nuscht to sajen. Un stell lota sajcht hee noch toom dredden Mol: "Wua es Gott?" Dis kjliena Jung, dee haud soo sea Angst, dee stunt opp un rand no Hus, soo sea aus hee kunn. Un tus eenfach unjam Bad nenn sikj vestäakjen. Aus de Cousin sach, daut dee no Hus jerant kjeem un nich wist, waut passieet wia, wiels daut näakjste wia hee draun, om doa han gonen. Un dan doa hee hinjaraun un finjt sienen Cousin unjam Bad un fruach: "Waut es passieet?" Un dan sajcht hee: "Ditmol sent wie en gaunz grooten Trubbel bennen, sent wie en groote Probleme bennen." "Na, waut es passieet?" "Na, ekj wia biem Priesta un däm es de Gott veloaren jegonen. Un nu beschuldicht hee ons, daut wie doamet waut to doonen haben. Oba ekj saj die gaunz kloa, ekj hab nuscht doamet to doonen. Ekj weet nich, wua Gott es. Ekj hab nuscht doamet to doonen. Wan däm Priesta däm veloaren jegonen es un ons daut nu beschuldijen wellen, wua Gott jebläwen es." Soo, dis Jung, dee säd eejentlich eene groote Woarheit. En Werkjlichkjeit hauden see Gott veloaren. En Werkjlichkjeit jinkj dän daut soo aus väle Menschen, dee eenswan hinjawäajes äaren Gott veloaren jegonen es. Dee han eenswan, sent dee aufjekomen, äaren Gloowen no Gott nich wieda jepläacht han. Daut es aus een Fia, wan du doa nich mea Holt aunlajen deist, eenswan jeit daut Fia von selfst ut. Daut jeft kjeen Fia, waut eewich brennen deit hia, bloos en Eewichkjeit en de Hal, oba opp dise Ieed, doa mott emma waut aunjelajcht woaren. Du kaunst nich dree Doag een Fia hoolen, wan et kjeen freschet Holt es. Du kaunst nich een Gloowen 20 Joa, 30 Joa fausthoolen, onen daut du eenswan fresch Holt aunlajen deist. Daut mott emma bestendich fresch Holt jejäft, wie sellen dän Gloowen wada fresch oppläwen. Un eenfach Gott sieekjen. Woo kaunst du Gott sieekjen? Opp veschiedne Oat un Wies. De Bibel sajcht en Reema un opp aundre Städen, wie kjennen Gott en de Natua erkjanen. Daut bediet de Stierns bekjikjen, de Plaunten, de Väajel, de Omjäajent bekjikjen, sajen: "Woo harlich haft Gott daut jemoakt." En de Bibel läsen, em bäden, em Kontakt met aundre Menschen. Aundre Menschen, waut jleewen, eenfach met dän uttuschen. Daut sent veschiedne Oat un Wiesen, Gott to sieekjen. De Bibel sajcht ons en däm Bereich, en Jesaja Kapitel 55, Varsch 6: "Sieekjt däm Harn, soo lang hee noch to finjen es, un roopt am aun, soo lang hee noch dicht bie es." Soo lang aus du noch eene Mäajlichkjeit hast em Läwen, sieekj am. Wacht nich, bat daut to lot es un daut daut to wiet auf es. En de latste Tiet, sajcht de Bibel, woaren väle Menschen soo kolt woaren, daut manche, aulsoo daut de Leew woat soo kolt woaren, daut manche nich mea wieda bestonen woaren em Gloowen. Wua es Gott en dien Läwen? Es dee dicht bie? Es dee wiet auf? Sust du noch eens eene aundre Form däm sieekjen? Wan du opp dise Form, waut du jedonen hast, däm nich finjst, sieekj met aundre Menschen, froag: "Kaunst du mie halpen? Well wie toop bäden? Ekj bruck een Verhältnis noch dichta bie Gott."